Hamphang asong kimi keklang. Karbi Nokbe Hamphang Asong pu akimi amahang kepathek. Jangmipo niphai 19 arni Karbi Anglong Diphu Farmer Growth Center along penang an arat atum chingrumsi song kimi amahang kepathekpon. Kopi lapen koson apotsi Hamphang Asong puthot amahang kepathekpon nangkok ma, lapen kopi akemang pensi song akimi amahang kepathek nangkok ma, angton pen kachiniji aphan birta lang-iktha. Nangke klembang pu do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen kero party pilo apor chipi pen dak nelitum nangkokri apor. Te pini jasemet pet pherangke aphan kachopha athengpi alam lapu iklo. Ke asap pachirbi nangkokpo, kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelonglok si nelitum chesonglo. Dak prekjam asong pensi klemrappetlo. Prekjam Karbi Anglong along ning theklong theklong penang asong atum si klemrappet chesongrappet si pini vangbomlo. Te halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat sai klembang pu, komane social activist tang, komane jongjong, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam along lason atum dolo. Te ongdung atum abangke rat sai keklembang komane jongjong social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non lang nang pulotangte jasemet pet labangso chesong vangbomlo, non halaso kachesongbom ke vangbom along pen ke konane konane abangke nelitum mek bidi langno pen ane kachesong nangpabomji pen abidi ta komane ke keklembom atum dolo. Komane ke bidi langno pen pini kachesong nangpabimji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesongrappet angbong ta komane atum abangke pini ahut isi CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abang ta pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut isi longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar lang atum abang ta pini abangke ko CM aphi si hon tung pen pini abangke CM la aphi abang dunrong, asonsi theklonglo. Lasi penang dak kesung kakeboi dongbom pen nelitum abang mathalo, pini song along pensi pini rat sai klembang pu atum abang pini ilitum abang komane song aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesong vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala le kaprek dolo. Sitame hala PGR VGR kachesong a-team along abang ta ongdung abangke ilitum la rat sai klembang pu jongjong ahin pen karjap atum social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen itum abang cheparai-iklo. Pini rat sai klembang pu atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat sai klembang pu atum do-an pen song ke kalita isi hamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song parjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nahok ta akenang lapen rat along akerap ahason abang theklongle si ong nanglo. Pusi nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamanghu-he. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu ta rat aphan itum halaso abang ta pamanghu-he. Hala aphan ta itum thanthe lapen laso alam abang itum lam ki abang ta join ingtungte. Lasi non abangke jasemet pen ke nelitum abangke isi hamphang. Isi hamphang abangke ladak komane ke rat sai klembang pu, ongdung ke rat sai klembang pusi dolo, komane ke rat chari along klembang pu do tahailo, komane kaprek pini asong along keklembang pu do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kesik lapen isi achatai kapinchong pu labangke Karbi Nokbe Ahamphang pu chihek pen abangke KNA. Laso KNA mane labangke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchongponlo. Laso ahamphang pinchong pen ke komane rat sai klembang pu dokok tahai, komane ke party along klembang pu dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klembang pu ta lake mo apor lo lake election ako along abangke lake mo arjapdun ba party akam jongsi mane klemji pen hala klem lake dak itum pudun tahai. Te laso rat Karbi Nokbe Ahamphang jasemet pet la KNA athepi objective abangke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e penang dolo kesung abangke. Karbi Anglong socially, economically nang nahok le lang name ultimately abangke akesung lapen isi declining isi a-motion alongsi kedo pusi sitame la ilitum jasemet pet main objective abangke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong lo department along le langnoi, medical along le langnoi, nangli education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum kelong just sitame laso pen anpar abangke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abangke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trading trade license longlo, longle pensi pini angkangpi chepahem pu longlo Karbi Anglong Anglong along ta laso alongle ajakong kipi det ajoinesi pini Karbi Anglong abangke nangkivir rangrang asonsi mandetlo. Pusi nelitum rat sai klem abang pu, abangphu atum do-an atum jongjong karjap pen itum ta kaprek asong along cherapdunde, rat chari asong along cherapdunde atum isi ahamphang labangke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang isi karjapji. Lasi laso along abangke komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem lang ke ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong Central team dopo, halaso along abangke ongdung abangke jasemet pet abangke pini ladak abang nangkarjapdun atum kachinine atumsi ke-ong lang, kacheklangkle atumsi ke-ong lang. Te non abangke Karbi Anglong along ke kachesong patulo pusi laso along keklem kenam kachehar jagi Karbi Nokbe asong ke keklangkle atumsi ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjaplo pune komat kopi dong hala ke nelitum mara chichi set. Komat koso arpu dong kene hala ke nelitum mata jasemet pet ke rat atum aning kehang pensi rat along karjap nangji kachesong nangji pu apin pu nokbe atum an make nangbar pu laso aklam lo lapu jasemet. Kamtang apor la PGR VGR along ongdung function chesong pulo eviction nangji pu ta non Assam Chief Minister aphan dak hadak si airport pidai pu thang tu pulo. PGR VGR aputhak along abangke non isi alam abangke to isi abitung pensi ahokpet ke reply pinai pulote pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi laso abang ta neli lam karpi nangpi nangkokpo. Pini PGR VGR along Assam a Chief Minister kaningje abang hadak abangke airport tangsi vandetpo pusi kipu. Kechengsi abangke nelitum ahin abangke chorolo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abangke hadak PGR along le total 11,600 bighas do ladak PGR along le. 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land pulotangte almost 9,000 bighas. Lasi nelitum kipuji abangke hala 9,000 bighas alongsi pini airport alongle abangsi enchot pulote hala abangke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport vanve dano. Jongsi airport vanji pulotangte la PGR VGR along le 11,600 bighas along le 100% ka la PGR along le nang utilize noi, then laso aphi airport abang nang establish noi, haladak nelitum rat ahin pen kopi kosong deng nangcherapdun abangke hala ke nangcherapdunpo. Pini haladak parok aphan plung thepin ma pini longle kejoi alongsi pini airport abang pangni chot pulotangte konane konane abangke hala Bihari atum aphansi dak keche atum aphansi avarsai birong asonsi itum abang theklonglo, lasi halaso abangke rat pen itum abang chekroi thekthe jasemet abangke. Ilitum non isi alam ladak KNA mane Karbi Nokbe ahamphang pen abangke laso along itum ahin abangke isi la, so, nokbe atum do-an pen ke laso abang itum chedondun thekthe pu abangke laso abang nangchingvailo. Biji pulote airport nang biji pulotangte ladak 11,600 bighas mane 100% alongle nang utilize noi, haladak nangklem noi, lalo puni nelitum ahin abang chorodunpo, alanglitum aphan abang tame isi ilitum ahin abang welcome ji. Lapen anparta PGR chot kalilang Uttar Borbil along den haladak ke pini ta chaklok nang kente yo. Uttar Borbil along hadak ke case ta ave. Bang jok case pi abang ave, jang bang jok jada claim abang ave, pini Dorsing Ronghang kehai songson ke alangtum ka-surrender lo kente hadak ke bang nujoksi kesom damthu. Foundation stone si hadak abang alangtum kele damthu. Hala claim rong model ke eviction claim ke kong theklo ke. Ansi hadak itum hadak Uttar Borbil dam. Haladak abangke Uttar Borbil pini Karbi Anglong along pini tim arjapong nangthai ave, Uttar Borbil ke tovar atok nang ta bang tovar iksi bang hadak chingthur asoi dosa. Ta haladak abangke hem kim longle pu chainong chelong kachopan adim lo. Tame dak Team Karbi Anglong keklem tame Karbi Anglong si eviction klem tame Karbi ahem si eviction klem damji. Karbi aphan si pini unchot mati komane parok Bengali Bihari keche kebiso un-e ke pini. Lapen anparta jasemet pen pini laso chatai pensi itum abang isi alam abang pangdak pulo. Pini Diphu along komane Amarbari atum komane akeche atum pini dak longle nangcherai pen pini Diphu angkangpi, Diphu along recho kachekrong, Karbi si kachekrong ta Karbi kali, recho komat ba pulotangte keche atum si recho. Pini arnisi dak Rongpihem alongle pini eviction klem nangji pu itum dak Karbi alongle cherai podi dak pu chesong dam aphan damlo. Ta ladak kechengsi nangkarjapdun komatlo pulotangte Karbi atum si nangkarjapdun. Laso parok kachingki mesen. Laso parok lapuson klem tamte. Laso parok ke lason klem ke si kar lake parok alongle veklo pusi Karbi atum si Karbi aphan chedan thu. Ladak kamanghu meme anparta pini dak thekser thekser a-Karbi atum, arleng saru a-Karbi atum ta pini komane Marwari aphan longle pidet noi pu abang ta, komane arleng sar abang ta pini nangpudun atum do. Hala abang lo ning ke-oi meme kamatha meme abang ke lasi. Non abang ke pini pherangke chatai pen ke laso alam si pangdam tame akenangsot jongsi mo kinit par pulote alanglitum amen ta itum enang kokji. He, laso abang ke itum non cheber varen nangji pu apor ta kalilo, chekhang ren nangji pu apor ta kalilo, he, kelongle phelang alam kige kachelem alam ta kali lapen Karbi atum ke non karjap ta karjap padu asonsi itum theklonglo, karjap kapadusi kasarlang asonsi theklonglo, kaita hangbomlo, seso ateng pensi nelitum abangke la Karbi Nokbe Hamphang pen sai jokjesi nelitum Karbi Hamphang, Karbi Nokbe Hamphang abangke sai jokje ining hanghe pusitame pini ilitum dak isi abitung abangke kachirimek lapen thang puthekthedetji, mo non phip nani tong unset na pu ajoine pen pini ilitum laso abangke arjap nangkoklo lapen itum patirpi nangkok. Nanglitum PGR VGR kachesong ma non ma KSA, KSYC kalilo non abangke Karbi Nokbe Hamphang pensi chepatirpi ponpo. Karbi non jasemet pet ke PGR VGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali, dak ongdung asong do. KSA do, KSYC do, KATSA do, KNYC do ladak, lapen KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Haladak pini komane jongjong asong atum le pini lason kejapon bale pini hala non amat ke PGR VGR kachesong ke non amat ke Hemphu avelang. Tame lason angbong tame pini komane komane asong atum abangke ilitum konane ning kebi lapuson dolo, athe non ke akehai Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR VGR movement nang kosonsi nangkeberji ma kosonsi pupo ho, nangkachesong amidi abang nangpamen jokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen tuni pen ta. Apotsi non la chesong bom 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 dak konane komane lam thulang dok pen kebai pen pirthe pen non abangke chesong ra pen angbong dak konane inut banghini atum abangke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai abang kangton kangchi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abangke CM kehai abangsi arnam pokrong ason itum theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat sai klem abang atum an atum jongsi irisi misi pen jongsi chiki misi pen chipthe pulo tangte kachesong ta bopdetji lapen keklem kedam ta kasiksak dokok pensi pini abangke ilitum jasemet pet Karbi Nokbe Hamphang abangke la abangke patirpi nangkoklo, isi achatai abang hok nangkoklo. Lason thotsi kevangji lang arni pen ta pini KNA ta dopo dak, kaprek kaprek dak KATSA punon pini dak KSA punon dak kaprek kaprek asong pen chingrum pen pensi lapusi song do-an party song from chipupe punang dak doken. Halaso ating si klem ponpo. The la pini KNA abangke la abangke rat sai klem abang pudun kachesong kapatirpi collective isi leadership. Lapen anparta isi ideology pa pen ot pon vet klem pon vetji aphan abangsi pini abangke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon itum tal. Non ethang MLA election ta nangle ponlo lasi, nanglitum halaso vote isi asai si klem. Nelitum abangke non dak election apor, assembly election ta nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong ke aphan ke lake kali tema. Si mo election apor jongsi nanglerok pusitame nelitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jokje ta phit pirthe hala le kaprek alam ta jasemet pet abangke chengsi longle jok nangpo ladak pini nelitum dak jasemet pet abangke Phelangpi arat dak pini ladak penang do West Karbi Phelangpi pen ta do. Lasi nelitum hadak abangke arnivang si abangke che kebe parok sulumen pini kedo nang kachingtang nang. Arnivang si arji chepaklang nang, arnivang si kachetong nang, arnivang si kedam rap kedui rap nang hadak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, amei abang pakar-olo pini kachesong phut phutlo, pini jongsi hadak chunchedetlo pulote Karbi atum ke nelitum hadak Phelangpi arat ke atum dak ke kereng abang cheturokji. Apotsi nelitum jasemet pet ke ongdung pini dak Nokbe Hamphang atum pen sitame nelitum ke komane party kopine hala abang itum abangke nelitum abang party dunde, hala abang langdunde, komane jongjong abang pusi mane party along keklemdet abang pusi pini ladak kedo pulote alangli ke pini party sai cheklempo hala dak nelitum dun athai. He la abangke longle lapen khei aphan keber along abangsi dak abangke chejok chotji. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force along abangke la abangke nelitum abangke chejok dunde. The nelitum abangke longle along konane kasiksak lo arnisi hejong tame itum theklong hadak tame. Rongpi hem alongle along komane asarma mate inut amarwari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-idetlo hadak. Cherai bor-idet hadak itum damdunlo, penang asong pen cheram si itum damdunlo. Halason pensi penang Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajok nei do. Manja along ta komane Karbi alongle pajok nei do. Diphu along ta mane longle cherai bor-i do. Ason penang khei kesung along abangke nelitum ahin abangke jasemet pen arjappo. Lapen anparta social responsibilities pulote la ra, socially konat si kasiksak ma. Department mukha along konat si kasiksak ma. Pini medical college lang nang pulo tangte Diphu Medical College ke lake monit kethenei isi medical college pulote Diphu Medical College do. Pini laso Diphu Medical College lang nang tangte refer isi hospital pini medical college pu jongjong chot. Assam angkangpi along pini amo kevang pen nei kapaphit nei a medical college pulo tangte pini ke Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat ladak ahongjai abang pini ase chepatu abangke do. Pini Team Karbi Anglong kachiribom pini Surjya Rongphar kehai abangke pini alangli Health and Family Welfare along medical inut EM lo. Sitame pini Medical college helo Karbi atum ke last option pulote medical college itum Karbi atum ke tangka maha le kedo atum kali, lam kachingki kachethan le kethek ko kali, last option pulote ne konat lo pulote medical college helo Diphu Medical College. Tame la-an ta keme pangjang aphan klem ik-thek, komane Team Karbi Anglong, komane jongsi sodet un-edet pulo tangte, la Team Karbi Anglong along, komane council kachari atum jongsi sodet un-edet, laso isi abangke council abangke la boho medical college kapangthirji nangle ekdom chamlorji. Sitame pini rat aso aphan kelang ke dak ke kelang dang meme. Komane sodet un-edet kechengsi private along toilang, private along toilang, lang bihoi pi-ai po halat pen anparta ladak kaprek, konane Dimapur ladak refer po, Guwahati refer po, hasonsi theklong rong. Lasi jasemet pet abangke la katok aphuthak abangsi nelitum ahin nangchejok pon tame thihek pen abangke land and social responsibility lasi first preference abangke longle alongsi nelitum mangar japon thi kota lo jasemet pet ke. Kene bang pini arpu chepekpon bang pu aphai pon bang. Nelitum pini arpu chepekpon abang ladak abangke central team along atum bang koi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a-team along tame bang koi koi bang nangchepekpon tame dak members lapen nang dolang tame jasemet pet arpu pati pipon abangke nelitum ahin pen ko. Lapuson non abangke la initial la thirklong thirklong pu abangke bang ingkoi ingkoi bak itum la East West lapen central team along chepekponlo. Halason thotsi members an abang penang kacharli ahin ponoi lahai angkangpi along abangsi dak mana japon thi jasemet pet abangke social responsibility and land issue. Hala jasemet pet objective ke, objective. Lason angbong pen nelitum dak la kopima itum song ahin pen itum objective abang laso declaration abang lake nelitum pi-etlo. Organization mate ilitum labangso organization pu kali sitame isi ahamphang platform mate isi a-front. Laso front ilitum jasemet pet a-objective a-declaration abangke ilitum laso ajai mek abangke klardak pen ilitum labangke song, ilitum ahamphang ahin pen abangke pherangke atum aphan latum aphan chini ko lake rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Hamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang chipipo lapen jasemet pet lasi athepi pini Karbi Anglong atok anu kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso nokbe pu atengsi nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo pini kachesong kachar kakarjap along pini karjapdunji koso angdeng tong kachesong ine tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane pen kaphere pu atum kali laso nokbe ahamphang along karjap an ason asongja nokbe atum an ke lasi laso ahamphang along along karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-er si labangke japu isi apor ke. Pini laso nokbe ahamphang pensi ilitum jasemet pet abangke pini la non longle phelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala jang abang na pini nokbe ahamphang pensi pini neli Linsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babusing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi, tame ilitum dak apitung do-an atum abangke laso ahamphang pensi dunpo. Lasi pini la Karbi nokbe ahamphang, mate Guardians of the Karbi Homeland, laso along abang jasemet pet abangke a-chief convener abangke rat pen ilitum dak chingvai pen ilitum dak bang pharo, bang pharo isi ra phoke, bang pharo hini armu ilitum dak pini initial pini non apor jasemet pet la arpu kedengvek kedengvek atum pen ilitum chingrum chingvai pen chief convener abangke neliphan si nangpekpon-iklo. Lapen jasemet pet, lapen anpar convener abangke ilitum Babusing Ronghang aphan kehai aphansi alangphansi pekpon-iklo. Co-convener abangke ilitum dak Ojoy Inghi akehai aphansi pekpon-iklo. Lapen dak penang an arpu abangke non East Karbi Anglong District Committee lapen West Karbi Anglong District Committee lapen Central Committee tame pini ladaksi laso bitung abang ladaksi pini sikpon-iklo. Lasi ladak pini abangke Central isi a-team dolo, West Karbi Anglong isi a-team dolo, lapen East Karbi Anglong isi a-team dolo. Tame laso abangke jasemet pet lake kachesong karjaponji aphan isi achatai mate lapen isi ahamphang si labangke manchodi lake kaprek rat atum ni kamathapon lapen ni kibipon halason nangne tame nelitum ha kecheng pen ta longle amen pen kachesong arjap luk pen ke kekroikre nei song keseng lapen isi abitung kesong ke, keseng kekroikre nei ke lake nelitum si kekroikre nei. Te non laso apor abangke konane konane katikuk, konane konane ruling atum pen tame akehai Tuliram Ronghang kacharipon Team Karbi Anglong atum konane konane bidi langno pen nangpachesong nodak, nangpachingri nodak, nangparjap nodak, nangpaklem nangpadam nodak. Halaso sai jokje apot abangsi pini abangke nelitum dak rat sai klem abang putum don tame isi abitung lo pulo tangte ardi do jati. Kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si, rat sai klembang atum ladak ining kachechor thirklong thirklong atum chingri chingki chethansi, pini Karbi Nokbe ahamphang mate, Karbi Nokbe ahamphang mate KNA abangke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abangke ilitum paman ponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi kachesong angdeng abang ilitum abangke arjaponpo, lapen laso along abang jasemet pet ke-ot thipji abangke, la abangke longle aputhak abangsi ot thippo. Laso pen anpar kopine, ya, hong pen kevang atum nangkedo bor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibility song abang nelitum abangke, kopine vigilant force asonsi ilitum abangke ladak abangke kelang chari abang pado pon-ikpo. Hal la jasemet pet abangke, lapu.